Azul fell-awen. Abrid-agi ad nuɣal ar Crif Ḥamani, ad awen-d-rnuɣ taɣect anda i s-yeqqar, waqila am tebrat n lǧameɛ neɣ ay teḍra yid-i. Du coup, accordage, un demi-ton plus bas. Akken i wen-d-sfehmeɣ déjà, ad txedmem aḍad-nwen ɣef la deuxième case, ad tettakardim, ad tutilizim l'application i tessexdamem bac ad takkardim. Donc dagi, ad d-iffeɣ l'accordage normal. Voilà, sixième fil deg ufella, tnexdem mode chaâbi, d'allemande, dagi neɣ ara d-iffeɣ l'accordage-ines standard. Voilà, dagi clair. Allez, c'est parti. Crif. Voilà. Commencer troisième fil dans le mi. Yeqqar, kra teḍra yid-i. Voilà, ad d-ɛawdeɣ. Voilà, pas tiré. Tɛawed ad tettawi. Ad iḍwer. Allez, ad ɛawdeɣ bac ad twalim s le rythme amek ad teffeɣ. Ad d-ɛawdeɣ mebla netta. La riche ad teffeɣ akka. Voilà, bon courage.